Kana ado, Bang. Bini, jo bini awak ko bacakak taruih jo baa namo tu. Paniang lo tu, santap cakak, eh. Eh, Tan, tarimo syukur je, lai dapek bini namo dia tu. Dapek lo anak sakaligus. Bali satu dapek tujuah. Dapek anak tujuah. Dia kan anak awak lo. Yang jaleh anak tu kalah babak, eh, ndak? Pai mano siko? Santiang bana, santiang bana, santiang, Bang, yo. Paruik bana Bang pikian. Makan ka makan lamak, Bang. Tantu Bang ndak ado, Bang, agiah pitih dah samo sabulan ko dek Bang mah. Makan iyo lo, salero lai gadang. Mintak nan indak-indak. Mode kayo lo, mode urang kayo lo. Mintak apo ayam? Ayam singgang, ayam talantang, gai. Cumi, antah-antah apo mintak, eh. Tantu pitih sarik. Makan sajo sambal lado tu, ah. Sambal lado jo sayua cubi. Makan manjente, magiah pitih amuah lo. Suruah ka sawah, dak amuah lo, takuik kaliang lo. Jaleh barang lah kaliang. Sakali lah, dosa Bang pulang-pulang. Pulanglah Bang, ditutuih kapalo Bang mah. Pulanglah sakali lai. Ya Allah, Bang. Dia azab. Hai. Auf. Wah, ayo wan bini ko nyo. Bahe deh nyo, cameh wak deh. Bini wan talah nyo. Lamo bini jo yang mujuang. Tujuan nak kameh lah. Bahe deh nyo. Paniang wak deh. Ko bantuak rumah kini, alah lamo tingga rumah ko, ayo, ayo sudah, patut diparasian sia lah nan ka disuruah bantuak ko. Cari mano umpan ka muanyo ko. Tak tolong barasiah rumah ni. Sudah dak barasiah bantuak. Ya, dak bantuak rumah tingga, dak dunia dan tu lai. Carilah sia lo. Labiah makanan kau. Hah? Sanang iduik kau tu. Makan kau tingga makan. Cirik kau tingga cirik. Dari induak kau, anak kau, laki kau, pokok cicit-cicit kau tu ado nan lagi makan sabalah tu mah. Lah, sehat-sehat kau deh. Ha, basyukur kau lah. Saharusnyo ko mah laki kau nan bakureh ko, ndak den magiah kau makan ko doh. Anak kau tu ha lah sabaleh den magiah makan tu. Laki kau lo den lo magiah makannyo. Kini ko den ndak mintak banyak doh, sehat-sehat je lah kau. Batalua kau, ha, manateh be kau talua kau tu, ha. Kok bisa ayam itam sadolah, eh. Bia bisa den jua. Doakan den deh, bia bisa den dapek apo? Dapek rajaki untuak magiah makan kau. Memang iduik mah itulah tu. Sanang jadi ayam lai. Deh, mak oi. Sado alah e susah. Tampuruang lapuak. Tapanggang indak. Iko lah yang ka dibuek. Ui, gadang tampuruang deh. Kok sagadang ko je, sadolah kambia ko, ah, mana urang Piaman ko mah. Iko ndak, sadang cikuih ko nya, ma ko. Gadang eh. Bisa dijua ko mah. Ndak dipanggang, ado dijadian tampek makan urang. Ide juo ko. Panambah-nambah balanjo supiak je rumah ko, ko. Den kecek ka sinan, patang di lobi ko masak satinggi ko timpuruang, ah. 400 daguanyo. Adanyo mangumpua sakik palo den mah. Ko sagadang tampuruang. Den kecek sagadang ko tampuruang di den nan ado den nah. Ah, masak 400 talok ado mambali saungguak tinggi tu ah. Ah, den kecek nak tu. Supayo bisa we mago tu ditampek ne. Oh, ndak. Mago ko yo mambunuah urang je. Satinggi antah ko tampuruang ungguak yo. 400 je nyo. Ala ilaha illallah. Ndak ka balanjo supiak rumah ko. Ibo awak je. Anak batujuah, ka lahia surang lai, laki manganggur. Tah. Kok ado anggak sajuta satangah, ado agiah ka sajuta, dek awak matuih. Arah tu kecek awak ko. Ai ka rayo, gai. Bialah den kecekan, gai. Eh, baka dah, gue. Bacakak taruih den jo bini, eh. Paniang, gue. Cah bacakak, cah bacakak. Masalah setek bacakak. Paniang, gue, nak deh. Kak. Bang, abang. Anu mano kini ko? Tabuah nak pangana tampak? Ado nampak kek? Hah? Ado nampak kek? Abak. Yo. Ado nampak rumah ni lah. Rumah lah, tahu lah. Tu kama kek tu? Anu mano nak kini ko nampak? Abang mah. Anak mani ancak, anak mani kamek je, Bang. Bajodohan wak juo, eh. Tu mah kalakuan, eh. Masak dek Bang awak ka makan, dicaliak samba onde. Samba lado patang samo pucuak panci tigo ari nan lalu di dang nyo. Ma tamakan. Takah tu bantuak samba. Ma talulu indak tu doh kalua nah baliaknyo. Tu mah bacakak wak dek tu, Bang, tu. Paniang wak deh. Batangka tu pasaran biaso mah, Tan. Iduik rumah tanggo ko lah biaso tu mah. Ndak itu lo nan ka jadi panyakik dah. Muncuang jo jago ngecek abang nak. Lah bacarian jodoh. Ko mode ko lo. Basalah lah anak iko, iko lah, iko lah. Lai bagian balanjo, eh. Tu sia salah ni, Bang, lai? Gara-gara abang bajodohan mah. Caliak lah tu. Bacakak taruih juo dek nyo. Paniang wak deh. Cubo liyo lo padusi nyo, kiro takah tu lo bantuak nyo. Ah, kalau itu yo dapek abang tu, Sutan. Itu urusan rumah tanggo Sutan. Ah, salasaian je lah baduo, bacaro nan ka rancak. Dulu kan suko samo suko nyo mah, lai namuah dijodoh mah. Ah, kok tajadi kini takah ko, ah, salasaian urusan tu surang. Mah, bini mah, lai mode ko bantuak nyo. Kok babini langsuang dapek anak. Urang babini partamo aja susah dapek anak, lamo ka dapek anak tu. Aku Sutan mupek aja. Asal sajo lah masalah tu baduo. Paniang pandai. Lah, abang pai je lu ah. Ma, Bang? Bang cari Pak Sutan je lu ah. Apo yo, Cik? Pai, pai, baca aku pai, pai je. Sampean gaya kalakuan anak paniang wak deh. Ah, yo nah, lah. Ah, laporan ka nyo beko. Tapi abang dah ikut jemput lah. Aman, aman tu, aman tu. Lah. Dia awak nan sen ko. Ah, di ma Pak Sutan tu? Tahu lah, Bang. Ma tu lah. Jadi? Kan ado, Bang. Bini, jo bini awak bacakak taruih je, Bang. Paniang tu, santap cakak, eh. Eh, Tan, tarimo syukur je, lai dapek bini nan mode tu. Dapek lo anak sekaligus. Bali satu dapek tujuah. Dapek anak tujuah. Itu kan anak awak lo. Yang jaleh anak tu kan lah babak, eh, nak. Lah, lai. Lah, jalan ya. Ah, kama Bang tu? Luis ko, ah, manga Bang elok? Baniak nak rumah awak dek nyo. Tu cakak lo jo bini awak dek. Oh, iyolah. Nah. Ah, sakadang ko tampuruang, ah. Sadorom ko, ah. Isi mungkin anggak 40 cek ko nyo. Ah, di mano? Ah, ko masih ni nah. Pucuak dicinto, ulam tibo. Sumua dikaliak, aia datang. Ah. Ah, kan indak ulam datang ni. Indak. Ulam maninggoi kito dek nyo. Ado-ado e lah. Eh, lai jaleh. Ko gadang tampuruang ah. Ko gadang ungguak ya. Masa 400 hargonyo. Ni iyo-iyo e lah karajo ko. Indak ka makan cucu dek nyo. Cucu tujuah ka diagiah makan. Ko ado-ado je. Masa gadang ko tampuruang 40 incek ko ah, sadorom isi e. Bara kilo e tu. Indak sabago je doh. Masalah tampuruang tu beko gampang tu ni. Jaleh tolong lah awak cek lu ah. Mani anggota kali banyak mah. Ah, minta tolong ka anggota ni barasiah lah rumah tu cek lu ah. Mano mah? Rumah nan di muko, Pak. Oh, oh. Tolonglah barasiahan cek lu ah. Eh, Tan manga kami? Eh. Kamu ni abak kena di rumah. Ha. Apo paralu, eh? Eh, baa caro mangecek, eh? Baa caro bang, eh? Apo ko ya? Susah sadoanyo mah. Ado nan agak pantiang mah tu ya ko mah. Nah. Baiyo, iyo, bagaso ka tajua je, baa gaso ko ah. Apo lah ko ya? Tampuruang indak. Ko alah masalah lai ko. Eh, manga namo ko. Eh, iyo, iyo. Apo masalah ko ya? Paniang aja masalah mah. Sutan. Abang ni. Saya pandai bang tu nah. Cek lah Sutan. Anu, Abang. Anu ko a ko? Masalah dumah. Dumah ma? Dumah. Supia. Iyo. Atau manga Sutan lah manyampai, manga bak si Anen lo basuah, ado-ado je lah. Masalah-masalah rumah tanggo, ka urang lo sabuik. Masalah laki bini kau baayak-ayak ka urang kalua. Urang ko muncuang boto, misal sumbeknyo muncuang urang ko manggarik kau mai ko nyo. Ah, ndak kasudahnyo anak awak jo nan ka taniayo ko mah. Cucu ko lah balapan ko ah. La ilaha illallah. Antah sia nan salah ko. Ai, alah. Ah, kecek lah. Tunggu apa? Ma. Ha. Sila tu bebos je karajo, paniang awak dah. Eboh, ba, karajo banyak tu eboh, manga ko. Yo tu lah, Bak. Nyo mari aia di rumah tu. Rumah awak berang baik dikaja jo kayu. Kok kayu bulek tu, alah, dah kok kayu salodang di bawah awak. Antah-antah aja tu, bae. Paniang awak, eh. Jo kayu salodang haden, yui, anak ku yo bana. Baru je isi paruik e tu, ntah. Ilah, ilah, lah. Atu a masalah, kok sampai dikaja, Sutan? Aden paniang lah, ka sidi lo, bisuak ko kalekonyo. Ko Sutan, paniang. Paniang. Abah acar wale kuah. Kalau ndak ado api, ndak ado asok tu lah. Kalau ndak ado masalah, ndak ka mungkin dikaja dek Ila, Ila mangaja Sutan Jamal tu. Apo masalah, eh? Pakaro makan nyo, Pak. Masak sambal ado jo panci tigo ari ni lagi, eh, ka, Pak. Ma tamakan doh, Pak. Malalu di paruik tu. Iyo, kalau masalah makannyo, Sutan, ya, itu gampang tu nyo. Ah, pulang awak salasaian rumah. Indak dioyak-ayak ka rumah ka urang doh. Masalah makannyo, ah, ka bacarai lo, bukan takah ko mudiak ka iyo lah, Pak. Ah, pulang, pulang, pulang. Ko iko iyo lo, kuasa tu lo mangomporan. Ndak ado mangompor doh, awak minta tolong tadi. Iyo, minta tolong, minta tolong tu ba sumbu-sumbu jo. Jaleh urang ko sumbu pendek ajo. Waduh. Eh, bahayo buah, eh. Randah baru lah banyak buah, eh. Iko ko bisa dijadian pitih dong. Oh, piak ilah. Bapanga Sutan Jamal, dia bakaja jo salodang balo namo. Lah, mangadu. Mangadu Sutan Abak tu. Masalah makan ni, halo masalah leh. Iko cucu abak lah kalapan ah. Ka batuka lo jaleh gara-gara ko, iyo ndak moh lo ko doleh ko. Iko tukang komporan lah sato lo. Indak tukang komporan doh, ah. Maagiah bumbu aja sakenek. Agiah bumbu, agiah bumbu, bacarai lo bajago ko. Apo masalah? Bakaja-kaja balo anak urang. Mah tibo elok-elok ah, mah. Alah, abak tanyoan ka Sutan kasayangan abak tu, apo masalah, eh? Hah? Baa mangkonyo dikaja, eh, jo palapah kambia tu, ah? Iyo, wek, ndak ado bacarito doh, masalah makan je disabuik, eh, ni, ah, manga namo, eh. Makan yo bakaja jo bagulai. Bak, abak dangan dulu deh. Ha. Iyo, emang masalah sapakaro makan. Ha. Tapi caliak lu, Bak. Sutan abak tu, nyo kalau makan, ndak namuah makan buruak-buruak doh. Makan rancak-rancak deh. Ha. Abak dangan dulu. Ko lah sabulan indak karajo deh, Bak. Disuruah urang pai ka sawah. Ha. Ah, ndak amuah eh doh. Batua, Tan. Jan ka Sutan bana tujuannyo bantuak e mah. Lah baiyo-iyo bana abak jo anak bantuak e mah. Ah, ayolah ka kampuang, ayolah ka mangasai Sutan. Anak mangarati bang tu lai. Pandai-pandai je lah Sutan lai lah. Takuik kaliang kecek eh. Ko sabulan pitih dak lagi, dak ado diagiah eh, pitih lah tu, Bak. Kini apo salahnyo tu Ila mambali lado se nyo ko, ha? Ko bacubi lah, kan lah, basyukur lah ado makan je tu, alhamdulillah lah, basyukur sabananyo Sutan abak tu. Iyo malang bana nasib kopi. Anak batujuah yang alah. Baa lu indak dek abak tu, ha? Iko ko baduto iko dek abak mah. Nampak dek abak tu, ha? Hei! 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 Tan! Tiang, ha? Ko Sutan ko yo antah. Iyo, iyo. Awak abak di paduto nyo bagulai. Kiro lah sabulan anak awak ndak diagiah kepeang, ah, manuntuik jo makan nan lamak, kecek si Ila tadi. Ah, mangadu lo awak tu, awak lo diadu jo anak awak, tambah tuka-tuka namo tu.